كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. БархӀалгӀа гӀиллакх дуьйцу шейх Ӏабдул-Фаттахь боху: عندما تستأذن على بيت غيرك لتدخل إليه. Хьо кхечунна хӀусаме вахана, айхьа цу хӀусам чу ваха, кхечу нехан хӀусам чу ваха, айхьа пурба доьхучу хенахь, حافظ على بصرك من أن يقع على داخل الدار أو عورة فيها. Хьайн бӀаьрса лардойла ахьа оцу хӀусам чохь, чу хьажорах, цу чохь долчу хӀумане хьажорах я цу чохь долу хьуна ган мегаш доцуш долчу хӀума гайтарха, цуьнга хьажарха лардойла ахьа хьайн бӀаьрса боху. Хьо неӀаре хӀоьттина хилчи, цу хӀусам чу ма хьежийла хьо, неӀаре хӀоьттина хилча, лардойла ахьа хьайн бӀаьрса оцу хӀусам чу хьежарха, цу чохь долу хӀумане хьежарха. فإن ذلك عيب وإساءة. Бакъдолуш иза сакхт ду хьуна иза, оцу стагана вон хӀума а ду ахь деш дерг. Оцу хӀусамдена вон хӀума а ду ахь дийриг. روى أبو داود والطبراني عن سعد بن عبادة رضي الله عنه. Имам Абу Давуда, ТӀабаранис дийцина СаӀд ибн Ӏубадатера схьа. СаӀд ибн Ӏубада асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо аьлла: جاء رجل فقام على باب النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن مستقبل الباب. Цхьа стаг ван веана, Делан элча волчу веана, пайхамар волчу веана, Ӏалайхиссалату вассалам, чу ван лууш, цуьнга пурба доьхуш хиллера иза, неӀарна дуьхьал вирзина, нийсса неӀарна дуьхьал вирзина. НеӀарна дуьхьал, нийсса неӀарна хьалха дӀа а хӀоьттина, неӀарна тӀе а вирзина, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, чу ван пурба доьхуш вара иза боху цхьа стаг. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха цуьнга пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: هكذا عنك. Иштта дӀахила хьо, аьлла. يعني نحاه وأمره بالتباعد قليلا عن مواجهة فتحة الباب. Эцу неӀара хьалхара цо дӀа а хилийна иза, цхьа жимма дехьа агӀор дӀатеттира цо иза боху, нийсса неӀ хьайоьллуш йолу, хьаелла ечу, хьагуш йолуш йолу, оцу чоьхьа долчу, оцу неӀарна тӀевирзинчуьра дӀа а ваьккхина, цхьа жимма дӀатеттира цо иза, дӀахилийра цо иза боху, иштта дӀахила аьлла. ثم قال له, тӀаккха элира цо цуьнга, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стаге элира: فإنما الاستئذان من أجل النظر. И пурба даккхар дуй, и неӀ тохар дуй, ахь чу ван неӀ тохар, со чу ван мегий алар, и пурба даккхар, хӀинца хьалхо дийцира кхой дуккха и пурба даккхар, и хӀума гар бахьана долуш ду иза боху цо, и хьо хьажар бахьана долуш ду иза. Хьуна хӀума хьашт доцу хӀума, ца оьшу хӀума, хьуна хьарам долу хӀума оцу чохь хьуна ца гайтархьама, цундела ду и пурба даккхар хӀоттийна, цундела тӀедожийна ду иза, цундела ваджиб дина ду иза, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и неӀаре ван веана, нийсса неӀарна дуьхьал вирзина, и чу хьоьжуш хилча, тӀаккха пурба даьккхина а хӀун ду цо? И хьан чу хьоьжуш хилча. И ду иза цуьнан маьӀна. وروى البخاري في الأدب المفرد عن ثوبان رضي الله عنه. Саубанера схьа, Дела реза хуьлда цунна, асхьаб хилла иза, цуьнгара схьа дийцина Бухарис Ал-Адабул Муфрад жайни тӀехь. قال, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: لا يحل لامرئ أن ينظر إلى جوف بيت حتى يستأذن. Цхьанне стагана мегаш дац хӀусам чу хьежа пурба даккхалц цо. Хьан чу вола аьлла цо, цуьнан пурба даллалц цо, пурба даккхалца, цуьнан чу ван пурба даллалца хӀусам чу хьежа мегаш дац цхьанна, элира боху цо. فإن فعل فقد دخل. Нагахь санна цо пурба а ца доккхуш, и хьожий оцу хӀусам чу, чу ваханарг лоруш ву иза тӀаккха. Пурба а доцуш чу ваханарг лоруш ву иза. Пурба а доцуш чу валар хьарам ду. Нагахь санна и пурба а доцуш чу хьожий оцу хӀусам чу хьажахь, тӀаккха чу ваьлча санна лоруш ву иза. Дуьххьарлерчу хьадисехь ма-аллара, хӀунда аьлча и пурба даккха дезар Дала тӀедожор, и ваджиб дина, и хӀоттор бахьана хӀун ду аьлча, и гуш долу хӀума ган ца гайтар ду-кх иза. Гуш долу хӀума дуй, иза ган ца гайтар цунна, бӀаьрса бахьана долуш, хьажар бахьана долуш ду и хӀоттор. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча боху шайх Ӏабдул-Фаттахь оцу хьадисан маьӀна: إن نظر قبل أن يستأذن صار في حكم الداخل بلا استئذان. Нагахь санна ша пурба даккхале хьалха, шен чу ван и пурба далале хьалха и чу хьожий боху, пурба а доцуш чу веанарг санна хуьлу иза боху. وهو محرم عليه. Ткъа иза пурба а доцуш чу вар, нехан хӀусам чу пурба а доцуш чу валар иза хьарам ду боху. وروى البخاري أيضا في الأدب المفرد وأبو داود والترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه. Иштта имам Бухарис Ал-Адабул Муфрад тӀехь, Абу Давуда, Тирмизис шаьшшина Сунан олуш долу жайнаш тӀехь дийцина боху Абу ХӀурайратера схьа, Дела реза хуьлда цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрас аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا دخل البصر فلا إذن له. И бӀаьрса чоьхьа даьлла даьлчи, цунна пурба даккха оьшуш дац тӀаккха, элира бах. БӀаьрса чоьхьа даьлла даьлчи, пурба даккха оьшуш дац цунна. И боху ду, чохь долчу хӀумане хьо хьаьжна ваьлча ма тӀаккха пурба даккха оьшуш дац. И пурба даккхар чу ван мегий со аьлла ахь хаттар, неӀ тохар, иза и бӀаьрса, оцу бӀаьрсина, оцу хьажарна чохь долу хӀума ца гайтархьама хӀоттийна ду иза. وروى البخاري أيضا فيه عن عمار بن سعيد التجيبي. Оцу жайни тӀехь, Ал-Адабул Муфрад тӀехь имам Бухарис дийцина ду. Ӏаммар ибн СаӀидера схьа, Дала къинхетам бойла цунах, قال, цо аьлла: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ӏумара, халифа волчу Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, элира: من ملأ عينه من قاعة بيت، أي ساحته وداخله، قبل أن يؤذن له فقد فسق. Шена пурба далале хьалха оцу хӀусам чохь йолчу чоьнаш чу шен бӀаьрса даржийнарг, оцу хӀусам чохь йолчу чоьнаш чу хьаьжнарг, шена пурба далале хьалха, сахьатул байт аьлча хӀинца вайн ца хуьлу иза, прихожий хуьлу-кх иза тӀаккха. Прихожий, гостиный олу-кх цунах, иштта даккхийчу цӀенош чохь и хуьлу-кх иза. Къаатул байт аьлча и ю иза кхузахь лууш шега. Делахь маьӀна оцуьнга аьлча вай, шен бӀаьрса, шен бӀаьрг оцу шена пурба далале хьалха шена чу вала аьлла, шена пурба далале хьалха шен бӀаьргаш оцу чоьнаш чохь дӀасабаржийна, и чоьнаш чохь и хьаьжнарг, оцу чоьнан чу хьаьжча иза, فقد فسق, Дала тоьхна долчу дозанел тӀехвели иза. Дала хӀоттийна долчу дозанел тӀехвели иза. Фискъ, фасикъ хили иза. Фасикъ боху, فسق боху, خرج عن الطاعة боху ду. خرج عن الحدود боху ду иза. АллахӀана муьтӀахь волчара вели иза. АллахӀана муьтӀахь хиларха юхавели иза. Дала тӀедожийна дерг лар ца ди цо. Фасикъ хили иза. Песикъ олу вай цунах иштта цхьаболчара, баккхийчара. Дала тоьхна долчу дозанел тӀехвели иза боху маьӀна хуьлу цуьнан. Шена пурба далале хьалха хӀусам чу хьаьжчи цхьаъ, Далла Ӏеса хили иза боху маьӀна ду цуьнан. وروى البخاري ومسلم وغيرهما, имам Бухарис а, Муслима а, и шиъ воцучара кхечара а дийцина, عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال, Сахьл ибн СаӀдера схьа, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: اطلع رجل من جحر، أي ثقب أو خرق. Цхьа стаг, айва, في حجر النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа стаг цхьана Ӏуьргахула Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, чоьнаш чу хьаьжна хиллера баха. Цхьа Ӏуьргахула, Ӏуьрг ду иза, я ятӀайн иштта хадайн цхьа дуьхьал тоьхна йолу хӀума иштта ятта хилча муха хир дара. Оцу Ӏуьргахула Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, чоьнех цхьана чоьна чу хьаьжна хиллера баха цхьа стаг. ومع النبي صلى الله عليه وسلم مدرا يحك بها رأسه. Делан Элчанахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь, и чу хьожучу хенахь, цо шен месаш, юкъ елла йолу месаш шаръеш, иштта цхьа дечиг санна, хӀинца вай ехк тӀера цхьа хӀума хьаяьккхича муха хир дара? Цул цхьа жима йоккха йолуш цхьа дечиг я цхьа эчиг муха хир яра, и юкъ елла йолу месаш иштта меттах йохуш. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, керахь и дечигах я аьчках елахь, и хӀума а яра баха керахь, шен корта тӀе хьокхуш вара баха иза, и хӀума шен юкъ елла йолу месаш метта ялош. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, тӀаккха Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаг шен оцу чоьнаш чу, оцу Ӏуьргахула и чу хьоьжуш гичи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира баха цуьнга: لو أعلم أنك تنظر لطعنت به في عينك. Хьо шега хьоьжуш ву, хьо чохь болчаьрга хьоьжуш вуй билггал шена хаахьара, ша оцу хӀуманца бӀаьрг боккхур бара хьан, бӀаьрг Ӏоттур яра ша хьуна иза. БӀаьрг боккхур бара аьлча, и хӀума ша бӀаьрг Ӏоттур ма яра хьуна аьлла, элира баха цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. И пурба даккхар, чу вогӀучу хенахь пурба даккхар, иза хьажар бахьана долуш ду шуна, и бӀаьрса бахьана долуш ду шуна, иза кхечу хӀуманна хӀоттийна дац шуна, иза кхечу хӀуманна дина дац шуна Дала шуна и ваджиб, кхечу хӀуманна дожийна дац шуна Дала иза тӀе, шуна ца оьшуш долу хӀума шуна ца гайтархьама бен, шун бӀаьрса шуьга лардайтархьама бен, кхечу хӀуманна хӀоттийна дац шуна иза. Хьо хӀокху чохь долу хӀума ган лууш, хьо тхоьга хьажа лууш, хӀокху чохь далларг хӀун ду хаа лууш, хьо хьоьжуш вуй шена билггал хаахьара, ша бӀаьрг Ӏоттур яра хьуна иза, элира баха цо. Цундела Ӏелам-наха аьлла ду оцу хьадисан тӀе а доьгӀна, нагахь санна цхьаъ цхьана хӀусам чу хьоьжуш велахь, корах чу хьоьжуш хуьлийла иза, Ӏуьргах чу хьоьжуш хуьлийла иза, къайлаха цхьанхьа цхьаъ пурба а доцуш чу хьоьжуш велахь, тӀаккха оцу хӀусам чохь волчо цунна цхьа жимо хӀума юй, цхьа тоьхча вен ца вуьйш йолу хӀума юй, цо я цунна ластийна и тохахь, я Ӏоттахь, я кхидахь, цунна цхьа чов хилахь, хӀара хӀусамдена тӀехь бехк бац цунна цхьа, и чӀир ца йоху цунна, цхьа хӀума а ца доху цунна, хьакъ ду цуьнан иза аьлла, Ӏеламнаха цхьаболчара иштта, и дукхах болчара иштта аьлла ду иза хӀокху хьадисан тӀе а дуьйхьна тхо. Амма нагахь санна цо цхьа йоккха хӀума, еза хӀума тоьхна цо и вей, масала, я цунна цхьа кхин йоккха, цхьа чӀогӀа йоккха чов яй цунна, тӀаккха ма чӀир йоху цунна тӀе, яъни дият доху цунна тӀе. Къатлул хатаъ и хуьлу дела. Непреднамеренное убийство нагахь санна хуьлу дела иза иштта цо и вийча. Вуьшта цхьа жима йолу хӀума цо цхьа шен чу хьоьжуш, я хӀусаме чу хьоьжуш, къайлаха шена тӀаьхьа хьоьжуш валлаш цхьаъ велахь, иштта хьолехь цо цхьа хӀума, цхьа жима хӀума цунна Ӏоттахь, я тохахь, я ластехь, цунна цхьа зе хилахь, цхьа а хӀума ца душ цунна тӀе, цхьа а хӀума ца доху цунна тӀе аьлла, Ӏеламнаха иштта аьлла ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь ма-аллара, хьо билггал тхуна тӀаьхьа хьо следить деш вуй, хьо тхуна тӀаьхьа хьоьжуш вуй, хьо тхоьга хьажа гӀерташ вуй, хаьа хьара, иша хӀара шен керара, хӀара эчиг хӀума, хӀара дечиг хӀума бӀаьрга Ӏоттур яра хьуна аьлла-кх цо цуьнга Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.